estás en mí, yo desespero, pierdo la esperanza, muere el anhelo. ¿Cómo voy a alejarme de ti, fuente de vida? Tú me diste la alegría. ¿Cómo voy a separarme de ti, mi Dios y mi guía? Si solo tú tienes palabras de vida. Separado de ti, no soy nada, no, alejado de ti, muero. Si tú no estás en mí, yo desespero, pierdo la esperanza, muere el anhelo. ¿Cómo voy a alejarme de ti, fuente de vida? Tú me diste la alegría. ¿Cómo voy a separarme de ti, mi Dios y mi guía? Si solo tú tienes palabras. ¿Cómo voy a alejarme de ti, fuente de vida? Tú me diste la alegría. ¿Cómo voy a separarme de ti, mi Dios y mi guía? Si solo tú tienes palabras de vida. ¿Cómo voy a alejarme de ti, fuente de vida? Tú me diste la alegría. ¿Cómo voy a separarme de ti, mi Dios y mi guía? Si solo tú tienes palabras de vida. Jesús, bota todo poderoso, papá. Yo te manelabo, Dios de gloria. Papá, vai tocando, Dios de gloria. Vai obrando de vida, no Señor. Vai obrando de vida, no Jehová. Es momento difícil, no, papá. Vai tocando corazón, oh Dios. Vai abrir puerta, oh Dios, aleluya. Precioso, oh Dios. Te adoramos, Señor.
Te adoramos, Dios, aleluya. Recibe la gloria, Padre. Recibe alabanza, Señor. Cualquier vida, Padre celestial, que está en el camino, Dios, de gloria. No tiempo bien de buscar, Señor, para alabarte, Jehová, para glorificarte, oh Dios, Padre celestial. Tocan, Señor Jesús. Padre celestial, vos conocen a Jehová. Vos conocen la mente, papá. Vos conocen el corazón, Jehová. Vos aquí como pueblo está pasando en Jehová. Padre celestial, vaya obrando, papá. Vaya obrando, Dios de gloria. Vaya obrando, Señor, para una nación, mi Dios. Vaya obrando para una, Señor. Vaya obrando para un pueblo, no Jesús. Pasa por ta grande, Jehová. Bota todo poderoso. Bota el Dios que murió arriba de cruz Calvario, papá. Bota el Dios que murió para nos, Señor. Bota el Dios que murió para nos, papá. Oh Padre celestial, ten misericordia de nos, Jehová. Ten misericordia de nos, Señor. Ten misericordia para un pueblo, Dios. Padre Dios de gloria, ten misericordia, Señor. Ten compasión de nosotros, Dios, aleluya. Padre Dios de gloria, vos conocen al Señor. Vos saben ante Jehová. Vai tratar, Señor. Vai tratar con vida en Jesús. Vos conocen lo cual no está pasando diante de Jehová. Vos conocen el dolor, Padre. Vos conocen la tristeza, Jehová. Padre celestial, vai tocando, vai obrando Jesús a noche, Jehová. Vai tocando de vida en el Señor. Ve así cosas maravillosas de la vida, Jehová. Vai tocando, vai obrando Jesús a noche, Dios de gloria. Alabanza, Señor. Alabanza, Señor. Alabanza, Dios de gloria. Te adoramos, Jesús. Te adoramos, Dios, aleluya. Padre, obra, Señor, obra en cada vida, Señor, obra en cada corazón, Jehová, obra en cada mente, a noche, Dios de gloria. Padre celestial, vaya bien potana, Jehová, vaya bien potana, Señor, e potana cancela, Dios de gloria, vaya bien al Señor Jesús, aleluya. Padre celestial, a bien potana, Dios de gloria, para tu palabra por glenta, Dios de gloria, para tu palabra por lo predica, Dios de gloria. Padre celestial, Dios de gloria, va obrando, Señor, va tocando e vida no Señor, e vida no que no conoce, papá, va tocando a noche, Jehová, va tocando, Señor Jesús, va tocando e mente, no papá, va tocando e corazón, aleluya. Padre celestial, nos familia, aleluya, iglesia, clama, aleluya, clama para tu familia, aleluya, clama para tu familia, aleluya, para Dios cuida, aleluya, para Dios tocan, aleluya, caminan, aleluya, eso que no conoce Dios, aleluya, para Dios trata con el Señor, para Dios trata con el corazón, para Dios trata con la mente, aleluya, pasó el tiempo está llegando, aleluya, el tiempo está llegando, aleluya, los meses de Dios, aleluya, los meses de su presencia, aleluya, precioso tan Dios, aleluya, te adoramos, Señor. Nos alabamos, Jehová. Padre celestial, nos familian a Jesús. Nos familian a de tus manos, Dios de gloria. Va tocando, Señor. Va obrando, Jesús, aleluya. Nos familian al Señor. Nos familian a Padre, que no conocemos, Dios de gloria. Va tocando, papá. Va tocando mente, Jehová. Va tocando corazón, oh Dios, aleluya. Bota Dios grande. Bota Dios poderoso, papá. Camina va a morir, Jehová. Va a cruz Calvario, Jehová. Va el mundo, Dios de gloria. Padre, te guopi, Jehová. No te atende por palabras, Señor. No te hacen oreja duro, papá. Oh Dios, a noche, papá. Va tocando, Jehová. Va tocando, Señor. Va tocando, Dios de gloria. Todo el día, Jehová. De un grupo tan grande de infierno, Jehová. Sin conocer por palabras. Sin conocer por voz, oh Dios, aleluya. Padre celestial, Dios de misericordia, papá. Ten misericordia de nosotros, Señor. Ten misericordia de nosotros, Jehová. Ten compasión de nosotros, oh Dios, aleluya. Precioso de Dios, aleluya. Padre celestial, hasta tu nación, oh Dios, aleluya. Hasta tu nación, Jehová, aleluya. Tú eres grande, Señor. Tú eres poderoso, Jehová. Cada país, Jehová, en noche, Dios de gloria.
Padre celestial, Dios de gloria, hasta país de Haití, Jehová, que está pasando en el momento difícil, aleluya. Iglesia clama para Haití, aleluya. Para Dios va obrando, aleluya. Para Dios va tocando a Haití, aleluya. Solamente Dios tiene una solución para Haití, aleluya. Padre celestial, Dios de gloria, papá, vos conocés país de Haití, Jehová. Vos sabés lo cual está pasando en Jehová. Vos conocés lo cual no está pasando, Dios de gloria. Solamente a ti, Jehová. Solamente a vos, Señor. Solamente a vos, Dios de gloria. Padre, legbo man, Señor. Legbo man, Jehová, de Haití, Señor. Padre celestial, Dios de gloria. Ten misericordia, Señor. Ten misericordia, Jehová. Ten misericordia, Señor, para Haití, Dios de gloria. Vos conocés, papá. Tem hospital, metaya, Señor, nanta clama a ti, Jehová. Nanta llamando, por Dios de gloria. Solamente a vos, Señor, de solución, Padre. Vai tocando, Jehová. Vai obrando, Dios de gloria. Poderoso eres Dios. Maravilloso, Señor. Glorificamos, Señor. Te adoramos, Dios. Vos mereces la gloria, vos mereces alabanza, aleluya. Iglesia, no queda quieto, aleluya. Alabamos Dios, aleluya. Glorificamos, Señor, vos está precioso. No queda quieto, comienza a alabar a Dios, aleluya. Dios está presente, aleluya. Espíritu Santo, te, aleluya. Comienza a clamar, aleluya. Comienza a alabar a Dios, aleluya. Vence cansancio, aleluya. Vence cansancio a noche, aleluya. Comienza a alabar, aleluya. Comienza a adorar, Señor. Te adoramos, Dios, aleluya. Vos mereces la gloria, Padre. Recibe alabanza, Señor. Recibe adoración, aleluya. Vos estás grande, Señor. Vos estás todopoderoso, mi Dios. Te adoramos, papá. Te adoramos, Dios, aleluya. Misa, Señor, mi te adoramos. Iglesia clama, aleluya. Iglesia alabamos, Dios, aleluya. Vos no habías aquí por venir, aleluya. Vos no habías aquí por venir, aleluya. Vos no habías para ocupar un stool, aleluya. Va bien para alabar, Dios, aleluya. Alzamos voz, aleluya. Comienza a clamar, aleluya. Comienza a alabar, Dios, aleluya. Misa, Señor, mi te alabamos, Dios, de gloria. Mi te adoramos, Dios, paso, vos mereces la gloria, papá. Vos mereces alabanza, Señor. Recibe la gloria. Recibe alabanza, aleluya. Precioso, danos Dios, aleluya. Te adoramos, Dios. Te adoramos, Señor, aleluya. Espíritu Santo, aleluya. Espíritu Santo, aleluya. Espíritu Santo, aleluya. Ven, llénanos, aleluya. Espíritu Santo, ven, tócanos a noche, aleluya. Espíritu Santo, ven, llena vida, Señor. Espíritu Santo, ven, toca vida, aleluya. Padre celestial, nos que tu gloria, papá. Nos que tu candela, a noche, Jehová. Llena tu iglesia con tu candela. Llena tu iglesia con tu fuego, llena tu iglesia con tu candela de noche, aleluya. Te adoramos, Señor, te adoramos, Dios de gloria. Nos ves de un fuego de noche, aleluya. Nos ves de un fuego, papá. Nos ves de un candela, aleluya. Precioso, tan Dios, aleluya. Te adoramos, Señor. Te adoramos, Dios, aleluya. Recibe la gloria, aleluya. Pisa, Señor, me que candela, aleluya. Me que fuego a noche, aleluya. Pisa, Señor, lléname con tu fuego, aleluya. Lléname a noche, aleluya. Llena mi vida, aleluya. Llena mi vida, aleluya. Pisa, Dios, llena a noche, aleluya. Pisa, Señor, lléname, aleluya. Me que nula, mi Dios. Me que nula, Padre celestial, Dios de gloria. Alabanza, Jesús. Gloria a Dios, alabanza, Señor. Precioso, danos Dios, aleluya. Glorificamos, aleluya. Dios bendiciones a mi humana, aleluya, ricamente, aleluya. No Dios está grande, no Dios está precioso, aleluya. No tiene manera, no Dios, aleluya. Glorificamos, aleluya. A boquita milanos via YouTube, via internet, aleluya.
Dios bendicionamos ricamente, aleluya. Pastor, no Dios está grande, no Dios está precioso, aleluya. Nós está servindo Deus vivo, aleluia. Deus que está similar a ela, aleluia. Se botar confiar, aleluia. Botar mil su glória, aleluia. Precioso da nosso Deus, aleluia. Alabanza, Senhor. Alabanza, Jesus, aleluia. Glorificamos, Senhor. Precioso da nosso Deus, aleluia. Te alabamos, Senhor. Te adoramos, Deus, aleluia. Recibe a glória, recibe a alabanza, aleluia. Glorificamos, Senhor. Bota precioso, bota digno, aleluia, aleluia, aleluia. Precioso, bota, Senhor. Alabanza, Jesus. Alabanza, Senhor. Glória a Jesus. Glória a Deus, glória ao Senhor, aleluia. Oh, Tata, bota grande, bota todo poderoso, oh Deus. Oh, hermana, seguir clamando delante de Deus, su presencia, buena noche, aleluya. Seguir glorificar su nombre, aleluya. Está aquí na presente para bendicionar-nos vida, aleluya. Oh, alabanza na su nombre, oh Deus. Oh, Tata, bota grande, bota Deus todo-poderoso, Senhor. E a noite nós te amamos, danke, Senhor. Danke pelo privilégio, mas na nossa noite, Senhor, oh Deus mío. Oh, Tata, que nós bota delante da presença, Jeová. Oh, Tata, em nome de Jesus, aleluia. Oh, Tata, bem na nossa dança, Senhor, Deus de glória. Nós que alabamos, nós que bendecimos, Senhor. Nos que llenamos trono de alabanza, nos que llenamos trono de adoración, aleluya. Oh, alabanza en el nombre, Señor. Oh, Tata, recibí gloria, recibí honra de anoche, que Señor. Tata, pasó botar digno, aleluya. Digno botar mi Dios, aleluya. Oh, precioso e maravilhoso, botar mi Senhor, aleluia. Oh, Tata Santo, de a noite, que Senhor, passei a momento de maneira especial, Senhor. Vai visitar o povo de a noite, que Senhor. Oh, Tata, de nome de Jesus, vai llenando, vai saturando-nos com boa unção, com bom poder. Oh, Jeová Deus, de nome de Jesus, aleluia. Alabanza na bom nome, Senhor. Oh, Tata Celestial, bota mi reina para sempre, Senhor. Oh, nossa alma está bendecida, Senhor. Nossa alma está exaltada de a noite, que Senhor. Oh, glória, glória ao Senhor, aleluia. Oh, maravilhoso, bota mi Senhor. Oh, Tata Santo, Senhor, até nos mira na mão delante. Nós também para alabamos, nós também para bendecimos, Senhor. Nós também para glorificar o nome, oh Deus, aleluia. Oh, alabanza na bom nome, Senhor. Oh, precioso, botar mi Jesus, aleluia. Oh, Tata, danke, Senhor. Danke pelo privilégio, botar na nós como boiú. Oh, Tata Santo, Senhor, que nos põe com confiança diante do trono, Senhor. Danke, Senhor, Deus de glória, Jeová. Oh, Tata, que nos proclamar diante da presença. Nos para trazer nossa necessidade, Deus de glória. Oh, Tata Celestial, Senhor. Nos saca uma escuta, Senhor. Cada clamor, a noite. Oh, Padre, vai receber, Senhor, aleluia. Oh, Tata Santo, nós te amamos, danke, Senhor. Danke, oh Deus de glória, aleluia. Danke, oh Deus de glória, Jeová, aleluia. Padre Celestial, Senhor, passamos a tudo o qual nós pedimos querendo, Senhor. Ele opine, Senhor. Ele ora assim, oh Deus de glória. E nós está querendo, Jeová. Com nossas petições aí, adiante do trono, oh Deus. Oh, Tata, danke, nós te amamos, Senhor. Danke, Senhor, pela sanidade. Danke, oh Deus de glória, para cada situação. Danke para cada problema, Senhor. Oh, danke, danke, oh Deus de glória, Jeová, aleluia. Alabanza na bom nome, Senhor. Oh, maravilhoso, maravilhoso, oh Deus, aleluia. Oh, bota santo, bota todo poderoso, Jeová, aleluia. Oh, glória, glória ao Senhor. Oh, Padre Celestial, Senhor. Vamos seguir conosco à noite, Senhor. E vamos seguir derramar de bom poder, seguir derramar de boa unção, Deus de glória, Jeová, aleluia. Oh, Tata, de nome de Jesus, de nome de Cristo, aleluia. Alabança na bom nome, Senhor. Oh, precioso, bota mi rei. Oh, maravilhoso, maravilhoso, oh Deus, aleluia. Oh, bota viva, Senhor. E bota reina, Senhor, para sempre, oh Deus de glória. E nós te exaltamos de a noite, que, oh Deus, de nome de Cristo Jesus, aleluia. Oh, alabanza na su nombre, alabanza na su nombre. Oh, glória a Deus, glória ao Senhor, aleluia. Oh, precioso, botar mi Senhor. Oh, maravilhoso, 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 oh Deus. Oh, glória, glória ao Senhor. Bendito seja Jeová, aleluia. Alabanza, oh Deus.
Precioso, botame, Senhor. Assim, também lá nós vamos interceder a noite. Glória ao Senhor. Com petição de nossa irmã Marta Bucol também. Glória ao Senhor. Está pedindo oração. Glória a Deus, aleluia. Está pedindo oração por um dolor forte que tem embaixo de sua costilha. Amém, glória ao Senhor. E quando está querendo que Deus faça um milagre de sua vida, amém. Lá nós vamos orar, amém, glória ao Senhor, e reclamar sanidade. A noite, glória ao Senhor. Oh Padre Celestial, Deus de glória, Jeová. Nós a continuar delante, Senhor. Oh, glorificando, oh Deus de glória, Jeová, aleluia. Oh, está apresentado, Marta, bocal delante da presença. Oh, Deus mío, Jeová. Nós está unindo fé, Padre Santo, na sua petição. Tata, nós está rogando, Deus de glória, Jeová. Oh, Tata, vai sanele, Deus de glória, Jeová. De nome de Jesus. Tata, vai permitir a palavra, que demos chaga, não, Senhor. Deus está recebendo sanidade para todas as enfermedades, Deus de glória. Oh, Jeová, Deus, nós está reclamando sanidade para nossa Marta Bucol, Deus de glória. Abusané, Senhor. Quita tu dolência, Padre Santo, Senhor. Quita tu dolência, Jeová. De nome de Jesus, aleluia. Oh, sanele, Jeová. Oh, Tata, de nome de Jesus. Sanele, oh, Deus de glória, de nome de Jesus. Tata, que por receber, Senhor, aleluia. É sanidade em sua curva, Padre Celestial. Oh, Tata, danke, Senhor. Fortalecer, Jeová, aleluia. Enche dele com o poder, Jeová, aleluia. Oh, Tata, danke, Senhor. Danke pela sanidade, Senhor. Nós estamos declarando para poder de boa palavra, oh Deus de glória. Oh, de nome de Jesus, aleluia. Oh, Tata Santo, tu dolência está lá, los. Agora que de nome de Jesus. Tu dolência está lá, los. Agora que de nome de Jesus. E nós estamos declarando sano, sano, sano. Oh, de nome de Jesus, de nome de Jesus. Demos sangue, tem poder. Oh, Deus de glória, Jeová. E nós estamos declarando sano, Senhor. Danke, oh Deus de glória. Danke, oh Deus de glória. Danke, danke. Danke, Senhor. Danke, oh Deus de glória. Aleluia. Para o qual, como assim, de nossa Marta subir a Jeová. Oh, Deus mío, Senhor. E vamos seguir fortalecer, Senhor. Oh, Tata, de uma maneira especial, Deus de glória. De nome de Jesus, aleluia. Alabança no bom nome, Senhor. Maravilhoso, oh Deus, aleluia. Assim também nós declamamos ayuno que nós vai ter, para Deus vai fortalecer-nos. Amém. Para Deus vai encher-nos, glória ao Senhor. E também para nós passar ayuno aqui em presença de Deus, amém. Não passa hambre, mas passa em presença de Deus, amém. Glória a Deus, aleluia. Me trabalho de lá, minha irmã, vai respaldar em oração. Que glória ao Senhor. Oh, Padre Celestial, nós vamos continuar delante da presença. Tata Santo, nós amamos, danke, Senhor. Danke, Senhor, pelo privilégio, Senhor, Deus de glória. Que nós podemos ayunar delante da presença, Tata. Oh, Deus de glória, nós apresentamos ayuno aqui, oh Deus de glória. A vou conhecer tu remeta, não que nós temos delante da presença. Oh, Deus mío, vou glorificar, Senhor. Oh, Tata Celestial, Senhor, obra, Jeová, aleluia. Vai quebrar cadena, Senhor. Vai derramar de boa glória, Padre Santo. Vai llenando-nos, Jeová, aleluia. Oh, Tata Santo, quebra tua cadena, tua atadura, tua plana culanda contra de nós vida, contra de boa pueblo, Senhor. Contra de boa igreja, Senhor, Deus de glória. Tata, nos está repreendendo, Deus de glória. De nome de Jesus, de nome de Jesus, aleluia. Oh, glória, glória ao Senhor. Alabança no bom nome, Senhor. E glorificamos este ayuno, Senhor. Tata Celestial, Senhor. Vamos precisar de boa palavra, boa cara, me busca, Senhor. Oh, Tata Santo, e nós está bisamos, Senhor. Nós queremos buscar boa cara, Senhor. De clamor, de ayuno, de oração. Ajuda-nos, Senhor, Deus de glória. Ella sabe para já domingo, Senhor. Vamos glorificar o mês, oh Deus de glória, aleluia. Oh, Tata, llena-nos, fortalecer-nos com boa unção, com bom poder. Oh, Deus mío, Jeová, aleluia. Oh, Tata, que nós podemos passar delante da presença, Jeová. Oh, Tata, de nome de Jesus, aleluia. Vai obrando, Senhor. Vai dirigir cada um de nós vida, Jeová. Cada um que tem participação, Deus de glória. Oh, Tata, ajuda-nos, Senhor. Oh, de nome de Jesus, Senhor. Vai papeando com nós vida, Senhor. Oh, Tata, de nome de Jesus, aleluia. Oh, Tata, ayuna kita que la delante. Y nos vida também está que la delante. Oh, Deus de glória, Jeová.
Pai, obra, Senhor, de nos vida, não, Senhor, quebrando tu cadena, tu atadura, Senhor, de nome de Jesus, aleluia, quitando tu obstáculo, Deus de glória, Jeová, com que me encontra de nos vida, encontra de ajuda, que o Deus de glória, de nome de Jesus, aleluia. Oh, Tata Celestial, Senhor, reclamando, boa vitória, Padre Santo, de nos vida, Jeová, de nome de Cristo Jesus, aleluia. Oh, Tata, danke, oh Deus. Danke, oh Deus de glória, Jeová. Danke, meu Jesus, aleluia, precioso e maravilhoso. Bota mi rei, aleluia. Também lá nós vamos fazer uma oração para nosso irmão. Yuberkis, amém, que também tem dolor. Glória a Deus, aleluia. Dolor de cabeça, toh? Dolor de cabeça, amém, glória ao Senhor. Para Deus vai sanar, amém, glória ao Senhor, aleluia. Lá nós vamos unir de clamor, então vai de lá, meu irmão, não respaldar, amém, glória ao Senhor. Nosso irmão Yuberkis, amém, glória ao Senhor. Glória a Deus. Yuberki, glória a Deus, aleluia. Alabanza a Deus, aleluia. Yuberki, amém, glória ao Senhor. Que tem dolor de cabeça, ou dolor de ouvido. Dolor de orelha, amém, glória ao Senhor. Amém, vai na sua cabeça, amém, glória ao Senhor, aleluia. Para Deus possa sanar dolor de ouvido, amém, dolor de orelha, amém, glória ao Senhor. Amém. Oh Deus mío, bota grande, Senhor, bota Deus todo-poderoso, Jeová. Tata, mira, clamor, Padre Santo, que nós estamos bailando diante da presença. Tata, para nosso irmão Yuberki, Padre Santo, Senhor, que tem dolor, Padre Santo de orelha, Padre Celestial, Deus de glória. Oh, Tata Santo, de momentos que, Senhor, nós pedimos tocar sua orelha, Padre Santo, Senhor. Oh, Tata, obra sanidade, Deus de glória, Jeová, aleluia. Oh, de nome de Jesus, Senhor. Tata, nós está reclamando sanidade, Deus de glória, sana, Padre Santo, é o dolor de orelha, que o Deus de glória, oh, Tata, é o dolor de orelha, que por baixo do nome de Jesus, aleluia, oh, Tata, nós está reclamando sanidade, para o Yuberkis, Padre Santo, Senhor, e nós está declarando sano, para poder de boa palavra, Senhor, tu dolência, trabalha agora aqui, de nome de Jesus, aleluia, oh, Tata Celestial, Senhor, aleluia, e está querendo sano, Padre Santo, Senhor, e está querendo sanar de tu dolência, Padre Santo, Senhor. Oh, Deus mío, Jeová, a vos fortalecer, a vos llenar, Deus de glória, Jeová, aleluia. De nome de Jesus, aleluia. Tata, danke, Senhor, danke, Padre Celestial, Deus de glória, Jeová. Pastor no saco, bota escucha e bota obra, Jeová, Deus de glória, aleluia. Oh, danke, mi rei, danke, mi Senhor, aleluia. Oh, bota santo, bota poderoso, bota maravilhoso, oh, Deus de glória, Jeová. De nome de Jesus, aleluia. Assim também lá nós seguimos clamando diante de Deus, sua presença, amém. Para evangelismo, amém, glória ao Senhor, para Deus vai seguir a nós, amém, glória ao Senhor, seguir ganhar alma, amém, glória ao Senhor, e nós estamos em barrio de México, amém, glória ao Senhor, para Deus poder seguir glorificar su mês, amém. Glória a Deus, glória ao nome, Senhor. Tata, bota grande, Senhor. Bota maravilhoso, Senhor, Deus de glória. Tata, danke, Senhor, oh Deus de glória, Jeová. Pelo privilégio, bota dona nós, Senhor. Para ir para a palavra, Senhor, Deus de glória, Jeová. Oh, Tata Celestial, Deus de glória, Jeová. Ajuda-nos cada um, Senhor, que tem que ir para a palavra. Oh, Tata Santo, Senhor, usa-nos, Senhor. Oh, Tata Celestial, Deus de glória, Jeová. Oh, Tata, com cada palavra que sale, Senhor, possa sair com unção, Padre Santo, Senhor, aleluia. Vai tocando a vida, não, Senhor. Mire, barrio de México está diante da presença. Oh, Deus meu, vai quebrar cadena, vai quebrar atadura, não, Deus de glória, Jeová. Nós abaixamos o forte da lantada em barrio, que, oh Deus, de nome de Jesus. E nós está reclamando, alma não pavo, Deus de glória. Assim nós um ganador de alma, Padre Santo, Senhor. Oh, Tata, de nome de Jesus. Preparar-nos, capacitar-nos, Senhor. Dona-nos boa unção, Padre Celestial, Senhor, aleluia. E a vos respaldar-nos, Senhor, Deus de glória, Jeová. De nome de Jesus, nós está pedindo. Oh, Tata, danke, Senhor, para cada vida, Senhor, oh Deus de glória. Danke para cada hogar, Padre Celestial, Senhor. Tu restaurante que nós está visitando também, Senhor. A vos seguir trata com nós, Senhor. A vos seguir obra de vida, Senhor, oh Deus.
Oh, Tata, nós está pedindo em nome de Jesus. E nós está reclamando barrio aqui de México para a glória e para o reino, Senhor. Oh, Tata Celestial, Senhor. Demomar nós está lá em barrio que o Deus de glória. E nós miramos também, Senhor. Ajuda-nos, Senhor. Llena-nos, Padre Santo, Senhor. Dona-nos de boa graça. Dona-nos de boa sabedoria, Padre Celestial, Deus de glória. Inspira-nos, Senhor, Deus de glória. Que culpa nos chega e nos papia de alma, não, Senhor. Oh, Tata, em nome de Jesus, aleluia. Oh, Tata, danke, Senhor. Danke por tudo o qual que você está fazendo, Senhor. Danke pelo respaldo que você está respaldando, Senhor. Oh, danke para tu coisa, Deus de glória, aleluia. Oh, Tata, não estou de nada para pagar, Senhor. Tá pensando, nós estamos agradecidos, boa noite, Senhor. E nós te amamos, danke, Senhor. Danke para o amor, danke para a bondade, danke para a misericórdia cada dia, Senhor. Oh, Tata, danke, oh Deus de glória, Jeová, aleluia. Oh, precioso e maravilhoso, bota mi rei. Oh, grande, grande, bota mi Senhor. Oh, bota maravilhoso, oh Deus, aleluia. Oh, precioso, bota mi rei, maravilhoso, oh Deus. Oh, alma minha, alaba a Jeová. Oh, mi alma te alababa, oh Deus. Oh, Tata, bota grande, Senhor. Bota maravilhoso, oh Deus, aleluia. Precioso Deus. Mi hermana Polanda para, gloria al Señor. La nos sigue alabar a Dios, aleluya. Y la nos cante cantica aquí, cuéntenos salma, cuéntenos ser, aleluya. Alabanza a su nombre, aleluya. Pasótanos Dios, oh, merece tu gloria, tu honra, tu alabanza, aleluya. La nos cante, cuéntenos salma, cuéntenos ser. Alabanza, hoy mi corazón. A vos merece tu gloria, merece alabanza, hoy mi corazón. Y que canta pavo, tu enter mi ser, tu nave gloria, tuvo merecer. Bendicionar tabo nombre, oh Señor. Mi que canta pavo, tu enter mi ser, nave gloria, hubo merecer. Bendicionata bo nombre, oh Señor. Bendicionata bo nombre, oh Señor. Gloria a Dios, aleluya. Oh, alabanza en buen nombre, oh Dios. A vos, oh Dios, aleluya. Merece tu alabanza. A vos merece tu adoración, aleluya. Y también sabemos nos está delante presencia, Jehová. Y nos sabemos alabamos, oh Dios. Nos sabemos adoramos, Señor. Oh, gloria en buen nombre, Señor. Reconociendo que a vos de Dios todopoderoso, a vos de Dios maravilloso, Dios de gloria. Y no tigre, vos, Jehová, aleluya. Y también se nos está exaltado de noche, aleluya. Oh, gloria a Dios, gloria al Señor. Maravilloso, vota mi Rey. Aleluya. Gloria a Dios, gloria al Señor. A vos merece tu gloria, merece alabanza, hoy mi corazón. A vos merece tu gloria, merece alabanza, hoy mi corazón. Y que canta pavo,
alabanza na bom nombre, Senhor. Bendicionado a bom nombre, oh Deus. Bom nome seja glorificado a noite, que aleluia. Oh, tata, danke, nós te amamos, Senhor. Aleluia, precioso, oh Deus. Deus bendicionar mi hermana. Deus bendicionar mi hermana. Quem está viva? E na seu nome. Amém. Assim também nós está lá, nosso irmão. Ela de porção de palavra de noite. Amém. Gloria a Dios. Dios bendición a mi hermana. ¿Quién está viva? A su nombre. Gloria a Dios. Van de palabra de Dios. Efesios 5. Nos sale esa 5. Teco 17. Aleluya. Tanto mi hermana está busca. Alaba por Dios. Aleluya. Gloria a Jesús. No Dios está precioso. No Dios está maravilloso. Aleluya. Glorifica bom é Senhor, aleluia. Glória a Deus, precioso tá no Deus, aleluia. A noite ele humana tá roupa que tu alaba Deus, aleluia. No Deus está precioso, no Deus está maravilhoso, aleluia. Glória a Jesus, aleluia. Glória a Deus. Me lo manatien. Amém. Nos sale essa palavra no nome de Padre, e Hijo e Santo Espírito. Pensei, mila bom com vosso takana. No manera gente bobo, no manera gente sabi, haciendo buen uso de vuestro tiempo, para sobra el día tamalu, pensei anto, no sea bobo, no comprendimiento que cota e voluntad del Señor, aleluya. Padre celestial, Dios de gloria, bota grande, Señor, bota precioso, bota maravilloso, Jehová. Danke, Padre celestial, danke, oh Dios, aleluya, para palabras, Señor. Padre celestial, cada día, Dios de gloria, bota papeando con nos vidas, Señor, aleluya. Bota papeando con nos vidas, Señor. Danke, Jehová, danke, Señor. Danke, Padre celestial, por la palabra, Dios de gloria. Toca a palavra, Senhor, em cada coração, em cada mente, ao noite, Jeová, de nome de Cristo Jesus. Amém. Deus siga bendicionando a minha irmã, com lumang. Amém. Deus siga bendicionando a nossa irmã Elna, pela preciosa palavra. Amém. Aproveitar de tempo, amém. E agora aqui tem tempo que nós temos que aproveitar de busca de Deus. Amém. Glória ao Senhor. Assim também nosso irmão Daniel, também de dois cânticos, amém. À noite, amém. Daniel. Deus bendicionou a minha irmã. Nós vamos cantar para o Senhor a noite. Alaba com gozo, e sun que está sintonizados, e sun que está na casa, vão alaba junto conosco, com alegria. Glória a Deus, alaba a Deus, não queda quieto, alaba a Deus, não queda quieto, sua presença está aqui, aleluia, alaba a Deus, não queda quieto. No queda quieto, aleluia. Sua presença está aqui, não, aleluia. Alabe, glorifique, aleluia. Sua presença está aqui, aleluia. Glória a Deus. Alabemos a Jehová, porque Él es bueno, para siempre su misericordia. Alabemos a Jehová, porque Él es bueno, para siempre su misericordia, porque Él es bueno, porque es bueno, porque es bueno con nosotros, para siempre su misericordia. Alabemos a Jehová, porque Él es bueno, para siempre su misericordia. Alabemos a Jehová, porque Él es bueno, para siempre su misericordia. Porque Él es bueno, porque Él es bueno, porque es bueno con nosotros, para siempre su misericordia, para siempre su misericordia, para siempre su misericordia. Alabemos a Jehová, porque Él es bueno, para siempre su misericordia. Alabemos a Jehová, porque Él es bueno,
para la asamblea su misericordia, porque es bueno, porque es bueno, porque es bueno con nosotros. Para la asamblea su misericordia, para la asamblea su misericordia. Alabemos a Jehová porque Él es bueno, para la asamblea su misericordia. Alabemos a Jehová porque Él es bueno, para la asamblea su misericordia, porque es bueno, porque es bueno, porque es bueno con nosotros. Para la asamblea su misericordia, para la asamblea su misericordia, para la asamblea su misericordia. Alabemos a Jehová porque Él es bueno, para la asamblea su misericordia. Alabemos a Jehová porque Él es bueno, para la asamblea su misericordia, porque es bueno, porque es bueno, porque es bueno con nosotros. Para la asamblea su misericordia, para la asamblea su misericordia, para la asamblea su misericordia, para la asamblea su misericordia. Alabemos a Jehová porque Él es bueno, para la asamblea su misericordia. Alabemos a Jehová porque Él es bueno, para la asamblea su misericordia, porque es bueno, porque es bueno, porque es bueno con nosotros. Para la asamblea su misericordia, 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 para la asamblea su misericordia. Aleluya, gloria a Dios. Nosso cher Paul Pasadena, vai com ofrenda. Deus sata bota santo, bota real papa, mira Senhor, nos sabe com ofrenda papa, nos pedi para bendicionar para nos tata, em nome de Jesus de Nazaré. Te dou graças, Padre. E de dos candidatos, se disse assim, aqui se siente, aleluia, a presença de Deus. Aleluia. Aleluia, no queda quieto, mi hermano, no queda quieto, no queda quieto, no queda quieto, aleluya. No queda quieto, aleluya, gloria a Dios. Aquí se siente, aquí se siente, siente el fuego, siente el fuego. Yo siento gozo, siento paz. Yo siento gozo, siento paz. Aquí se siente. Aquí se siente la presencia de Dios. Aquí se siente la presencia de Dios. Siente el fuego del Espíritu Santo. Siente el fuego del Espíritu Santo. Siento gozo, siento paz, siento amor que Dios me da. Yo siento gozo, siento paz, siento amor que Dios me da. Aquí se siente la presencia de Dios. Iglesia, siente la presencia de Dios. Iglesia, siente la presencia de Dios. Iglesia, siente la presencia de Dios.
Siente el fuego del Espíritu Santo. Siente el fuego del Espíritu Santo. Siento gozo, siento paz, siento amor que Dios me da. Yo siento gozo, siento paz, siento amor que Dios me da. Aquí se siente la presencia de Dios. Aquí se siente la presencia de Dios. Siente el fuego del Espíritu Santo. Siente el fuego del Espíritu Santo. Siento gozo, siento paz. Yo siento gozo, siento paz, siento amor que Dios me da. Siento gozo, siento paz, siento amor que Dios me da. Iglesia, siente la presencia de Dios. Iglesia, siente la presencia de Dios. Mi pastor siente la presencia de Dios. Siente el fuego del Espíritu Santo. Siente el fuego del Espíritu Santo. Siento gozo, siento paz, siento amor que Dios me da. Yo siento gozo, siento paz, siento amor que Dios me da. Aquí se siente la presencia de Dios. Aquí se entiende la presencia de Dios. Radio poder, se siente la presencia de Dios. Siente el fuego del Espíritu Santo. Siente el fuego del Espíritu Santo. Siento gozo, siento paz, siento amor que Dios me da. Yo siento gozo, siento paz, siento amor que Dios me da. Aquí se siente la presencia de Dios. Aquí se siente la presencia de Dios. Yo siento el fuego del Espíritu Santo. Siente el fuego del Espíritu Santo. Siento gozo, siento paz, siento amor que Dios me da. Yo siento gozo, siento paz, siento amor que Dios me da. Iglesia, siente la presencia de Dios. Iglesia, siente la presencia de Dios. Yo siento el fuego del Espíritu Santo. Siente el fuego del Espíritu Santo. Siento gozo, siento paz, siento amor que Dios me da. Yo siento gozo, siento paz, siento amor que Dios me da. Iglesia, siente la presencia de Dios. Iglesia, siente la presencia de Dios. Holanda, siente la presencia de Dios. Aloba, siente la presencia de Dios. Colazao, siente la presencia de Dios. Yo siento el fuego del Espíritu Santo. Yo siento el fuego del Espíritu Santo. Siento gozo, siento paz, siento amor que Dios me da. Yo siento gozo, siento paz, siento amor que Dios me da. Aquí se siente la presencia de Dios. Aquí se siente la presencia de Dios. Aleluya, alabamos Dios, alabamos Dios, alabamos Dios. Oh, gloria a Dios, aleluya, aleluya. Alabamos Dios, alabamos Dios, alabamos Dios, alabamos Dios. Oh, gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Vive para siempre, aleluya. Gloria a Dios, aquí se siente la presencia de Dios. Aquí se siente la presencia de Dios. Siente el fuego del Espíritu Santo. Yo siento el fuego del Espíritu Santo. Siento paz, siento amor que Dios me da. Yo siento gozo, siento paz, siento amor que Dios me da. Aquí se siente la presencia de Dios. Aquí se siente la presencia de Dios. Siéntelo, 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 siente la presencia del Señor en esta noche. Provoca a Dios, provoca a Dios, provoca a Dios, provoca a Dios, aleluya. Siente el fuego del Espíritu Santo, siente gozo, siente paz, siente ese amor, aleluya. Él está aquí, Él se mueve en medio de las alabanzas. Alabado es el nombre del Señor. Cántalo con todo tu corazón, dile, aquí se siente el poder, aquí se siente su presencia. Alabado es el nombre del Señor. No te vayas como viniste en esta noche, aleluya. Así que
Gloria a Dios, yo siento gozo, siento paz. Gloria, yo siento gozo, siento paz. Siéntelo, yo siento gozo y siento paz. Aleluya, yo siento gozo, siento paz. Gloria, y aquí se siente. Gloria, aquí se siente. Y aquí se siente. Y aquí se siente. Gloria, gloria. Yo siento el fuego. Siéntelo, yo siento el fuego. Siente. Siento el amor que Dios me da. Yo siento gozo, siento paz. Yo siento gozo, siento paz. Díselo a tu hermano, yo siento gozo, siento paz. Díselo, yo siento gozo, siento paz. Yo siento gozo y siento paz. Yo siento gozo y siento paz. Es que cuando Cristo está, eso es lo que sentimos, aleluya. Oh, gozo, paz y alegría, alabado es el nombre del Señor. Sentimos gozo, sentimos paz. Amado amigo, amado vecino que no escucha, si quieres sentir el fuego, si quieres sentir paz, si quieres sentir gozo, ven a Cristo, aleluya. Porque nosotros sentimos gozo, sentimos paz, porque tenemos a Cristo, aleluya. Oh, gloria a Dios. Yo siento gozo y siento paz. Yo siento gozo y siento paz. Yo siento gozo y siento paz. Yo siento gozo, siento paz. Siento el amor que Dios me da. Y a su nombre. Y al nombre de Cristo. ¿Cuántos están contentos, hermano? No pueden irse como vienen a este lugar, hermano. Gloria a Tienen Dios. que irse libre. Amén. Cuando llegamos, entramos por esa puerta, debemos de soltar todo y venir con un corazón dispuesto a adorar y bendecir el nombre del Señor. Amén. Mi hermano me va a traducir. ¿Cuánto le dan la bienvenida a Ronald Villasmil? Ronald Villasmil. Un aplauso a Ronald Villasmil. También le damos la bienvenida a Matilde Moreno. Matilde Moreno, son más que bienvenidos a este lugar. Gloria a Dios. lugar aquí. Nuestro hermano Ronald Yasmir quiere aceptar a Cristo en esta noche. Ronald que acepta a Cristo de noche. Amén. Nuestra hermana Matilde va a esperar un poquito más, pero quiere la oración y también quiere visita. Amén. Amén. Nuestra hermana Matilde. Nossa irmã Matilde te guarda um pouquinho mais, pero que oração e visita. Amén. ¿Y qué tenemos el sábado, hermano? E que conhecemos já sabe agora? El sábado tenemos ayuno. Já sabe agora nós temos ayuno. Ayuno general. Ayuno general. Gloria al nombre del Señor. Levanten las manos los que no vinieron el domingo. Isso não que não vim já domingo, isso é bom, man? Pueden sentarse, hermano. Siéntense un momentito. Senta um rato. Sí, vamos a orar por él después de que terminemos de darlos. Amén. Tenemos ayuno general. Nós temos ayuno general. El tema es de nuestro ayuno, O tema de nosso ayuno tá derribando fortalezas. baixando fortaleza. ¿Cuál es el tema del ayuno? Qual é o tema de ayuno? ¿Y a qué hora empezamos el ayuno? Quanto nós vamos começar? A las 4 de la tarde el sábado. Já sabe às 14 da tarde. Es nuestra última comida. Tá nosso último comida. Y estaremos aquí en la iglesia E nós lutamos na igreja a las 6 de la tarde 6 horas da tarde, presentando nuestro ayuno. apresentando a Deus nosso ayuno. Y el domingo E já domingo, a las 9 9 horas, también estaremos aquí en la iglesia. também nós lutamos aqui na igreja. A las 12:30 De 12h30, tenemos pausa nós temos pausa. para las personas que tienen que irse a casa. Ainda não começar a casa. Pero les recomiendo, hermano, que nos quedemos todos Pero me te recomendar para a humana para para tudo que queda. disfrutar de nuestro ayuno. Para Amén. disfrutar de nosso ayuno. A las 2 en nuestro segundo servicio. 2 horas em nosso último serviço. Sí, nuestro último servicio. Y pueden también traer su testimonio, E você vem com o seu testemunho, una alabanza, uma alabança y pueden decir su nombre a nuestra hermana Valerie. e de um bom nome da irmã Valerie.
lo que tienen especial. is lang kuting special of testimonio. Y a las 4 terminamos nuestro ayuno. E 14 nos ayuno acaba. Así que no se lo pierdan, hermanos. Amén. Amen. También tenemos algunos hermanos Também nós temos alguma romana del exterior. Déjame ver. de exterior. Amén. Nuestra hermana Wendy Margarita desde Orlando. Hermana Wendy Margarita for de Holanda. Norma Francisca de Curazao. Amen. Curiela Angela de Curazao. Y Diana García y Alfredo García también estará con nosotros en el ayuno general. A romana aqui também luta tem ayuno general junto conosco. Y los hermanos que nos están sintonizando, A romana que está sintonizando, que quieran mandar sus nombres, que manda bom nome, que quieran participar en el ayuno, que participar de ayuno aqui, también pueden hacerlo. manda seu nome. Amén. Aleluia. Amén. Ay, tenemos Santa Cena también Então el nós domingo. será também com Santa Cena. Así que el hermano que ofendió al otro, ya ese ayuno, con el ayuno ya todo se va a romper. Tudo Amém. quebra com ayuno. Ese día es derribando fortaleza. O dia que nós vai Entonces, baixar forte esa es una de las fortalezas dia forte não tá? y la vamos a derribar. Aleluia. El día del ayuno, O dia de ayuno, eso de que tenemos algo contra el hermano, é um tem algo contra o irmão, se va a derribar. nós vai baixar. Amén. Así será. Aquí hay otras cosas que me mandaron. Ay, Dios. Es mi primera vez, hermano. Ay, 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 ay. Também para mim enviar, irmão. Es mi primera vez, perdón. Aquí tenemos una lista de saludos Aqui nós temos lista de saludos. a los hermanos que nos sintonizan de Curazao, Irmã que está sintonizando de Bonaire, de Bonaire, de Surinam, Surinam, ajá, eso mismo, de Perú, de Peru, Haití, Haití, Aruba Aruba y Curazao. e Corsou. Y nuestro hermano pastor que está allá en Curazao. E pastor também que está na Corsou. Y yo le mando un saludo muy especial a nuestra hermana Ruth, Ele está mandando um saludo que ella dice que me dice especialmente siempre adiós así, pero yo no la veo. Adiós, nuestra hermana Ruth. También tenemos a nuestra hermana Carolina, para- Também nós temos a irmã Carolina, que dice, Dios bendicionar tur mi rumán. Dios en anoche aquí y conceder cada uno una petición de gran corazón conforme Dios su voluntad. Esa es nuestra hermana Carolina Margarita desde Orlando. essa aqui é a irmã Carolina Margarita for de Holanda. Nuestro hermano Axel también nos manda saludos. Nosso irmão Axel também está mandando saludos. Dios bendicionar a mi rumán ricamente. Juliana, no sé su apellido. Dios bendiga a mis amados hermanos. Naomi Martínez. Dios bendicionar mi rumán. Saludos for de Curazao, rumana Naomi en sintonía. Nuestro pastor también le manda saludos, que está en sintonía. O pastor também está mandando saludos. Está tendo Nuestra sintonia. hermana Jacqueline Camelia. Irmã Jacqueline Camila. Dios bendiga a todos mis Deus hermanos. bendiga a minha irmã. Y Humberta Michel. Dios bendiga a mi rumán. Deus bendiga a minha irmã. Ay, Dios mío. Dios le bendiga a todos los que están en sintonía. Deus bendiga a todos os que estão em Y sintonia. recuerden que también tenemos servicio el próximo jueves Então, acorda que o Jaweb sabor nos a las 7:30 de la noche. Mitari 8 à noite. Amén. Ahora sí, nos despedimos de los hermanos que están en sintonía. Nós nos despedimos de hermanos em sintonia. Bon, Dios le bendiga. Deus bendiga. Amén. Y puede